Hoi anō rā e te iwi, he manuhiri mīharo rawa atu i pōhiritia ki runga i te marae o Pipitea i te rā nei. 25 kiwi nō Maungatautari i Waikato kua kohaina atu ki a Taranaki whānui. Ka tukuna ēnei kiwi nei ki ngā hiwi o Te Whanganui-ā-Tara i runga i te manako nui, mā reira ka tipu te taupori kiwi o te rohe. Anei rā a Moana Makapelu-Lee. Rere ana te pōwhiri. Ki ngā manuhiri tuarangi. He aha ai he mea nui tēnei kaupapa? Nā te mea kei te tiaki mātou i ngā kiwi. Nō te ata nei tae mai ai ngā kiwi e 25 nei ki Pipitea Marae, mai tētahi kohanga whakatupu kiwi i Maungatautari, Waikato. He kaupapa whakarauora nā Save the Kiwi. He tino mīharo tēnei tēnei kaupapa nui ki a māua. He mea kōkiri mai nā te mea i takoha mai e Taranaki whānui ētehi kiwi ki a mātou i Maungatautari, kua tae mai te wā ki te whakahokihoki mai ngā mokopuna i runga i te tono a Taranaki whānui, mā rātou anō ngā mokopuna nei hei manaaki. Nō reira, he mea, he mea paiheretanga o ngā iwi tēnei. He kaupapa mahi tahi me Capital Kiwi Project ki te whakahoki mai i te kiwi ki ngā maunga o Te Whanganui-ā-Tara, kua 100 tau neke atu e ngaro ana. So they've been extinct for a long time, no one really knows but our best guess is they haven't been around for around 150 years. So our goal is to return kiwi to across the hills. We're happy, this is this is why we exist is to build wild kiwi populations and that's what's happening today. E 70,000 noiho ngā kiwi e ora tonu ana, Ka heke ngā nama mā te 2% ia tau. Ko ngā toriura te kaipatu nui. It's been a really sharp decline from tens of millions to what we have. So there's not many, but so the good news is we started in time with kiwi. There's enough there, we've got enough genetic material. Koinei te ope tuatahi o ngā kiwi kua tae mai i te ata nei. Hei tērā wiki pōhiritia he 25 kiwi anō ki konei ki Te Whanganui-a-Tara. Kia hono atu anō ai tātou Katoa ki wēnei manu, wēnei momo manu, me ngā mahi kaitiaki mā rātou. Heoi mā ngā kaupapa pēnei e whakapono nui ai, ka whai huruhuru hou anō te kiwi ki te mata o te whenua. How does it feel to carry these kiwi? It's like heavy and it's it's just nice. It feels great! Ka tukua ngā kiwi ki ngā maunga o Mākara hei ngā wiki tata e tū mai nei. Moana Makapilu Lee, Te Karere.